Karlsruhe FG, voller Name Kraus, der Sportklub Muburg Brünix, gegründet 6.1894 Grigotfarben Blau-Weiß. Benjamin Uphof, Sven Müller, Mario Schargel, Manu Marius Kesebek, Daniel Gododon, David Pissot, Damian Heisbach, Alexander Kreuz, Marco Tite, Christophe H. Cobalt, Dirk Karlsson, Burak Kamklu, Lukas Fröde, Mark Lorinis, Manuel Steifler, Martin Winsek, Justin Mubus, Janis Annick, Kinko Nick Rock, Shriori, Marvin Bauerre, Martin Röster, Salihou Sanne, Marco Diaggin, Dominik Köhler, Lukas Grosukerk, Anton Fink, Malik Mademass, Philipp Hofmann, Alosis Schwarz, Demirthus Maltes, Christian Echiner, Markus Miler, Das war's Karlsruhe FC, Uhrzeit, 19 Uhr 37.